Aduh, kepala pusing, sakit, gimana pada apa itu orang? Gak betulnya gue. Kenapa itu orang? Gak peduli aku, biarin aja. Aduh, pusing. Ini kenapa tuh? Kenapa tuh? Ini kenapa tuh? Yuk kita tolong. Ayo, cepat. Aku kenapa? Aku kafe. Kamu tadi pingsan, nah? Hah? Aku pingsan. Oh iya, tadi aku sedih sama pusing. Oh iya, aku lupa sama aku mandi hujan di rumah. Kayaknya aku sakit. Sembuh. Ya udah guys, yuk. Udah mau pulang ya? Sebenarnya tadi kami mau pulang. Udah kamu pingsan nggak jadi. Udah yuk kita pulang. Ayo. Kalian mau ke rumah siapa? Ke rumah kamu aja nih. Soalnya rumahku jauh, jadi gak bisa pulang. Terus aku mau ke rumahmu aja nanya. Ya udah, boleh. Ayo. Kita jalan kaki pulang apa pakai motor? Pakai mobil? Aku sih tadi bawa mobil. Ya udah, mobil aja yuk. Ikut Rina. Ya udah yuk. Kak, naik mobil. Gak tahu sih. Ya udah naik dulu. Ya, ada tinggal 2. Mana nih? Gak tahu sih. Gak tahu sih kenapa ada tinggal 2. Ini gimana? Mana yang pulau itu kaki aja ya? Rumah aku kan? Ya. Ke rumah aku aja ya, ke rumah 2. Jalan kaki. Ya udah, boleh. Ya udah, aku jalan dulu ya. Bye bye. Good. Yuk. Ikut ya. Ikut. Itu rumahmu ya, Rina? Ya. Ya udah yuk. Parkir dulu. Yuk guys, turun. Masa mau di mobil terus? Hehe. Yuk. Lihat. Saya mau ganti baju kagak? Gak tahu sih. Ya udah, ganti baju aja. Nanti bau lagi. Iya sih. Ya udah, kita ganti baju dulu ya. Oke. Baju tidur. Astaga.
Udah ganti baju guys. Udah dong. Bentar. Aku di luar dulu ya. Oke. Kalau tidur belum ya? Elah, udah tidur. Ya udah gak apa-apa, aku ikut tidur. Ya udah guys, aku tidur dulu. Goodbye. Lanjut part 2.